Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir paket açılma videosu çekiyoruz. Bu arada diğer paket açılma videolarımızı da ya i butonundan, eğer geç koyarsak da aşağıdaki açıklamalar bölümünden izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Biz birkaç hafta önce internetten Popsocket ve Squishy sipariş etmiştik. Popsocket'ımız şu an geldi fakat Squishy'miz gelmedi ve bu videoyu ikisinden oluşacak. 2 günden oluşturabiliriz yani. Bu nedenle kesik olabilir video. Bunu baştan söylemek istedik. Popsocket'ımız bu şekilde. Yakından göstereyim. Mermer desenli bir Popsocket. Biz çok beğendik. Şimdi ise bunu... Kardeşim Popsocket'ı açarken ben de birazcık özelliklerinden bahsedeyim. Popsocket hem telefonunuzu daha rahat tutmanızı sağlayabiliyor. Özellikle bunu müzikali çekenler daha çok kullanıyor. Ve telefonunuzun böyle video izlerken daha rahat durmasını sağlıyor. Biz böyle kılıfa takacağız. Siyah silikon bir kılıf. Normal telefonuna takarsanız çıkmayabilir. Bu nedenle normal telefona takmanızı önermiyoruz. Şimdi takalım. Buraya takacağız. Öncelikle yapışkanını çıkartıyoruz. Biz bu yapışkanı atmayacağız eğer başka bir zaman çıkarmak istediğim. Buraya değil mi? Şimdi ters yapıştırdım. Böyle. Yan çekeyim mi? Ya hayır, yan şöyle. Yapıştırdım. İyice bana yan çeviriyordu. Kesinlikle. Zaten görebiliyorsun. Ama ortaya yapıştırmadım sanırım. Bilerek ortaya yapıştırdım. Böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Yakıştı. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla tutulabiliyor ve böyle ayakta da durabiliyor. Gerçekten güzel bir Tekrardan merhaba. Bizim şimdi Squishy'miz geldi. yaklaşık 2 hafta geçti ve geldi sonunda. Böyle patates bir squishy. Çok güzel, paketini sıkalım. Pek anlaşılmıyor paketinde. Şimdi açalım. Poşet vetleri için kusura bakmayın. Wow. Çok güzel. İsterseniz yakından inceleyelim. Çok yumuşak, gayet de yavaş yükseliyor. Bence çok güzel. Bu arada bunun 2 tane renk seçeneği vardı. Bir tane pembe, bir tane de kırmızıydı sanırım. Biz kırmızıyı almayı tercih ettik. Bu arada çok yumuşak ve oynaması bayağı zevkli. Arkadaşlar ikisi de çok güzel. Biz ikisini de çok beğendik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.